Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws. Tam no kuv yog Tswv Tis Txhaj Keeb sawv cev ib tug tub txib nyob hauv nim no Vaj Si, nim no Vaj Loog. Hais rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws hais tias peb kuj tseg tau ob peb hnub no tsis tau hais lus rau nej lawm, yeej vim yog uas dej num kuj ntau yam heev, mas qhov no rov qab los txhob txhais rau nej txhua leej txhua tus txog ntawm uas nej tus yuav hais li cas los muaj tag nrho li. Mas hais no rau nej txhua txhua tus thoob plaws qab ntuj ntawm no. Vaj Tshiv Yim yog ib tug neeg uas nws yeej ua tau ib puas yam tsav tiav tag lawm, tab sis lub neej ntawm no lawm tom ntej nws tsis yooj yim rau peb Hmoob li. Qhov tseeb tshaj plaws ntiaj teb neeg no luag ua teb ua chaw no txog txhiab txhiab xyoo xwb mam li tau ib lub teb chaws yom. Nim no cov lus uas txiv Vaj Si tau hais rau nej rau 2018 los xaus ntawd, vim yog nim no dab nyob rau ntiaj teb no nws coob npaum li tib neeg nyob ntiaj teb yom, tseem coob tshaj neeg nyob ntiaj teb. Dab mas nws tau tuag lawm los yog tias nws tau pawv lawm los nws yeej tsis tuag li na, ces nws yeej nyob puag thaum ntuj tsim teb raug txog tav no los yeej tsis ploj tsis tuag. Ntiaj teb neeg li txawj txawj tuag xwb no na yom. Lawv yeej nyob ces lawv yeej nyob coob yug me tub me nyuam coob tshaj neeg ntiaj teb no nyob rau qab ntuj no. Mas lawv pog thiab yawg lawv mas lawv thiaj li pom cov dab ntawd, ces lawv tua ua hnub ua hmo tsis tau tag, lawv thiaj li tseem tsis tau pub peb sawv daws mus, mas kom nej nkag siab zoo li ntawd na. Kuv zoo siab uas rov qab los ntsib nej txhua txhua tus hais txog ntawm nej tej kev uas nej tau nim no ua ib puas yam tsav rhuav tshem tus Tswv los yog rhuav tshem txiv Vaj Siv Yis thiab peb txhua leej txhua tus nyob hauv vaj loog ntawm no. Kuv hais rau nej hais tias txoj kev uas rhuav tshem ntawd txiv Vaj Siv Yis twb muab txhua txhua tus tib neeg uas cob rau lub ntuj daim av tag lawm los yog cov pog cov yawg tag lawm. Kuv lam tsis tas yuav qw qw li lawm, nej cov Hmoob ua li hais tias tawm tsam xwb na. Lwm leej lwm tus Hmoob zoo, peb kuj xav kom lawv muaj txoj sia thiab hnub tom ntej kom nej tsis txawj txawj ploj txawj tuag, qhov no yog qhov peb ntshaw rau nej thiab peb txhua txhua tus. Ho cov uas yog tias ua hauj lwm rau Ntxwg Nyoog es nws lub xwb tim tawm tsam nyob hauv nws lub siab tsis ncaj tsis ncees cov no, peb yeej muab mauj rau lub ntuj daim av thiab cov pog cov yawg tag lawm. Es qhov no yog txog caij txog nyoog lub sij hawm ces ua li hais tias nej mus txog lub caij lub sij hawm ces nej ploj no luag hais li ntawd xwb na. Ces qhov no yog ib qho hais tias nej tsis tas yuav qw qw li. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej tsis ntshaw nej ib tug twg li. Yog tias nej hais tias nej twb zoo zoo lawm no los qhov ntawd peb yeej tsis ntshaw nej li na. Yeej meem tos tuag rau lub ntiaj teb ua thaum hais tias cov dej num tiav tag li peb tau teem tseg rau nej txhua txhua tus los yog tias tswv ntuj tau teem tseg rau txiv Vaj Siv Yis no rau nej txhua tus na. Mas kuv kuj zoo siab hais tias cov zoo kuj zoo kawg nkaus li. Cov ntshaw lub neej puag thaum ntuj tsim teb raug los txog niaj hnub nim no los kuj ntshaw kawg nkaus li. Ho cov tsis ntshaw mas nws phov siav tshaj plaws li. Qhov no yog ib qho uas kuv xav kom nej tsis txawj to taub yuam kev li. Ntiaj teb neeg no luag yuav ua ib lub teb chaws no luag ua txog txhiab txhiab xyoo luag mam li ua tiav, luag twb muaj peev xwm tseem tos. Ho cov pog cov yawg lawv tos peb tus tswv los yog tos tus tswv lawv tos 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 ua pob zeb tag lawm los lawv tseem tos qees. Mas kom nej to taub hais tias tus tswv no nws muaj nqis tshaj plaws no rau ib puas yam tsav nyob rau hauv qab ntuj ntawm no, no rau nej txhua txhua tus na. Yog nej muab xav hais tias nej xav tawm tsam ces tawm xwb, nej xav cem leej twg ces cem xwb. Kuv xav hais tias qhov no nws tsis yog thiab nws tsis ncaj ncees rau nej los yog kuv los yog peb ib leej twg nyob hauv lub ntiaj teb li na. Peb tsis tau tawm tsam nej ib tug Hmoob twg li. Tab sis tus twg yog tuaj phov siav no ces peb tuaj tawm tsam tus ntawd nkaus xwb thiab peb tsuas hais rau cob coo rau tus ntawd nkaus xwb na. Nej Hmoob zoo zoo nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj ntawm no, thov kom nej muaj hmoo rau hnub tom ntej, es thaum tus tswv nqis los txog lawm los yog tias muaj lub neej zoo ua lawm, kom nej sawv daws tau lub neej zoo ua. Ho yog hais tias tus twg ho yeej phem hauv tus pob txha tuaj los hnub ntawd tej zaum tus tswv yuav tsis yuav, cov pog cov yawg lawv tsis yuav thiab yuav lub neej yuav tau nrog ntiaj teb ploj tau ntiaj teb tuag rau lub qab ntuj ntawm no es yuav mus ua av mus ua chiv nyob rau lub qeeg no lawm tom ntej. Thaum koj ploj tuag rau lub ntiaj teb es koj tsis muaj tus Tswv ces lub ntiaj teb cov pog cov yawg lawv tsis pub koj rov qab los thawj thiab ua neej rau lub ntiaj teb dua ntxiv lawm. Qhov no yog ib qho tseem ceeb cog lus tseg rau nej txhua leej txhua tus hais tias xum muab nej mus lim ua av lawm xwb. Nej tsis yog neeg zoo, tsis dawb tsis huv, tsis ncaj ncees, tsis muaj tsis hwm tus Tswv li no na. Hais no rau nej txhua tus Hmoob nyob rau qab ntuj ntawm no, tsis yog hais tias lawv tso txiv Vaj Si los rau lub ntiaj teb es txiv Vaj Si yuav ua tau txhua yam rau nej Hmoob thiab yuav hais lus zoo zoo rau nej Hmoob. Yav tag los lawv cov niam cov txiv cov pog cov yawg uas lawv los tshwm sim es los pab Hmoob, Hmoob tus Tswv na, ntiaj teb neeg no yeej tsis tua Hmoob pov tseg, tab sis Hmoob yog tus tua nkaus nkaus xwb na yom. Ces qhov no yog ib qho uas ntuj thiaj hais tias nej txawm yuav zoo npaum li cas los nej yeej yog muaj kev txhaum, nej txawm yuav ncaj ncees npaum li cas los nej cov pog cov yawg cov niam cov txiv puag thaum ntuj tsim teb raug nyob puag Suav Tuam Tshoj ti nkaus rau teb chaws Amelikas ntawm no yeej muaj kev txog kev txhaum uas tua tus Tswv rau los lawm no na. No rau nej txhua tus, tsis hais lus cob coos rau nej ib tug twg li, tab sis nej ua tib zoo xav thiab nej ua tib zoo xyuas thoob plaws qab ntuj ntawm no, thiab nej Hmoob puas tau muaj tus Tswv? Nej yeej tsis tau muaj thiab, vim yog nej twb muab tua tag luag tso pes tsawg tus qaum ntuj nruab looj nruab siv los, los poj yawm txwv koob los los nej muab tua tag nrho lawm. Thiaj hais rau nej hais tias nej muaj kev txhaum, nej muaj kev tsis dawb huv, nej txawm yuav zoo, nej txawm yuav coj hnub qub daj rhuv los, nim no nej yuav txawm yuav ua yog ib tug nom tus tswv muaj hwj chim lawm los nej tsis tau zoo, nej tsis muaj teb chaws no. Qhov luag hais li ntawd rau nej na, vim nej tag zog tua tus Tswv xwb, nej yeej tsis hlub tus Tswv li, tsis hawm tus Tswv li, tsis txais tos tus Tswv li. No hais rau nej Hmoob li ntawd na. Mas lub keeb no lawm tom ntej pog thiab yawg lawv xav kom nej Hmoob yuav muaj lub neej zoo ua, nej yuav tsum hwm tus Tswv, nej yuav tsum ntseeg tus Tswv, nej yuav tsum yoog tus Tswv, nej yuav tsum txhawb tus Tswv, es kom txhob muab tua ntxiv lawm, Hmoob thiaj muaj lub neej zoo ua. Hais no rau nej txhua leej txhua tus li ntawd. Yeej vim peb khuv xim nej txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj ntawm no, peb thiaj li ua hnub ua hmo los hais los muaj ib co tsis to taub tsis nkag siab, los hais tias ruam tsab ntse, ces nim no los tawm tsam txiv Vaj Si ua hnub ua hmo, thiaj muaj cov xwm txheej los yog tias tej lus khib lus nkhaus, lus nim no sib cav sib ceg, ib puas yam tsav nyob rau nim no YouTube, Facebook, txhua yam txhua tsav los cov ntawm no leej twg ua rau leej twg ris nkaus xwb na. Peb ib tug twg tsis tau ris nej tej plaub tej ntug tej xaiv tej lug li. Leej twg tsim txog hnub uas pog thiab yawg lawv muab lub ntiaj teb no cob rau tus Tswv ces txog thaum ntawd koj yuav tau mus nyob koj lub txim uas koj tau tsim rau nim no tus Tswv xwb. Peb tsum hais li ntawd rau nej txhua tus Hmoob xwb. Yog yus zam dhau qhov ntawd no ces yus yuav tsis raug plaub raug ntug, yuav tsis raug cuab raug khi los yog tias yuav tsis raug cov pog cov yawg lawv teem txim no. Hais no rau nej txhua tus li ntawd. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias peb Hmoob, yog nej muaj teb chaws nyob zoo zoo, es yeej muaj nom muaj tswv muaj tus vaj tus fwv lawm, es nej yeej ua kav nej teb nej chaw thoob plaws lawm ces txiv Vaj Siv Yis los ua li no ces yuav txhaum nej Hmoob thiab yuav nim no ua rau nej Hmoob txaj muag rau lub ntiaj teb, tab sis nej Hmoob yeej tsis tau muaj ib tug tswv, tsis tau muaj ib tug uas los ntuj tso los, los sawv cev kav ib lub teb chaws twg rau Hmoob, coj Hmoob mus kom Hmoob muaj txuj muaj ci, muaj kev txawj ntse, muaj tag nrho ib puas yam tsav, luag tias A to Z no mas ua tau yam ntaub ntawv ib puas yam tsav, kom kev noj kev haus, kev nom tswv, kev luag tias teb kev chaw, luag yeej muaj ces liaj ces av ib puas yam tsav rau nej coj nej kav lawm. Es yog txiv Vaj Siv tseem los txeeb nej teej nej tug, tseem los txeeb, los tseem li hais kom nej Hmoob no ua li txiv Vaj Siv hais thiab no ces txiv Vaj Siv yog tus txhaum. Tab sis kuv ntseeg tau tias nej Hmoob yeej tsis tau muaj ib qho lo li ib tsoom Hmoob. Nej tuaj mus txog lub teb chaws twg los nej seev yees txog hais tias ua cas Hmoob tuaj ua puav daiv taws, tuaj nyob luag teb luag chaw, tuaj nim no noj luag, nim no zaub luag mov luag lub tswv yim, tuaj noj luag tej qoob tej loo ib puas yam tsav thoob plaws, nej sawv yees txog txoj kev npau suav no xwb mas txiv Vaj Siv los lawm yeej tsis yog, yeej tsis tsim nyog uas nej txhua leej txhua tus yuav cem thiab yuav ntxub yuav hais lwj hais liam rau txiv Vaj Siv thiab peb pab pawg ntawm txiv Vaj Siv lub xub ntiag. Hais no rau nej txhua txhua tus Hmoob ntsuag nyob thoob plaws qab ntuj hais tias peb ua no peb xav kom Hmoob muaj lub neej zoo ua. Peb cov niam cov txiv cov nom cov tswv lawv twb ua los lawm ntau ntau tiam, ntau ntau lub xyoo, ntau ntau pab ntau pawg los lawv ua sawv daws tawv xwb, yeej tsis muaj paus tsis muaj ntsis, tsis muaj chaw txawb chaw rau, tsis muaj qab muaj hau li nej xyuas txhua txhua pab pawg na. Piv xam hais tias hais rau tsis tuav leej twg npe tab sis nej xyuas hais tias txhua txhua pab kam teb kev chaw uas tsim pua xyoo 1960 ntawd los txog dua rau hnub no na, nej muaj teb chaws rau qhov twg lawm los yog hais tias nej twb muaj tus tswv nyob qhov twg lawm es peb txiv Vaj Siv Yis thiab kuv tus ntawm no tseem tsis tau hwm nej tus tswv no na. Ok, yog kom nej nkag siab li ntawd, yog hais tias nej muaj lawm es peb tsis hwm peb tseem rhuav tshem no ces peb yog tus txhaum na ib tsoom Hmoob. Tab sis nej yeej tsis muaj tus tswv li, mas peb lub ntuj tso txiv Vaj Siv Yis los rau lub ntiaj teb los nrhiav kom Hmoob muaj teb chaws, muaj liaj ia nrog luag nyob, muaj nom muaj tswv. Nej Hmoob tus twg xav ua nom ua tswv los txog thaum txiv Yawm Saub thiab niam Poj Saub nkawd muab lub ntiaj teb twg lub teb chaws twg los ua txiv Vaj Siv Yis tug es los pub nej mus muaj nim no ces liaj ces av ces teb ces chaw lawm, hnub ntawd nej thiaj li yuav muaj nom muaj tswv, muaj teb muaj chaw, muaj paj huam sib luag sawv sib txig, ntiaj teb neeg thiaj li yuav tsis tsuj nej rau hauv daim av ntxiv lawm. Qhov no yog ib qho uas kuv los hais rau nej txhua txhua tus. Peb yeej xav los hais thiab los mus qhia txog ib puas yam tsav rau nej los peb hais zoo, ces nej muab hais mus phem. Nej cov neeg tawm tsam los nej tsis nrog peb hais li, nej hais, nej tuaj lawv qab tshob ua lawv cov hauj lwm thiab. Koj tham me ntsis rau ntawm qhov uas lawv muab saib tsis taus kuv, lawv cia li muab kuv, muab cov tub ceev xwm cuav ntawd coj los tuav kuv, xauv kuv txhais tes, kuv qhov no yog qhov kuv yuav muab cov Amelikas tua pov tseg na. Thiab hais tias Amelikas tsis zam txim na, tsis tshem kuv daim duab no na, tam sim Amelikas tsis muab cov no tshem tawm ces kuv muab Amelikas tua ntag na. Qhia nej paub paub meej meej na, kuv paub cov ntsej muag qau tswv lwj no na. Thiab hais no na, hais txog rau nej txhua txhua tus thoob plaws qab ntuj na, ntawm txiv Vaj Siv daim duab es nim no lawv muab coj mus rau Amelikas kaw ntawd yog daim duab cuav xwb na ib tsoom Hmoob sawv daws. Txiv Vaj Siv tseem nrog kuv nyob rawv ntawm no, mas txiv Vaj Siv yeej tsis tau mus qhov twg thiab yeej tsis tau muaj ib tug twg tub ceev xwm twg tuaj hais txog los yog tuaj hais txiv Vaj Siv li. Txij hnub uas peb nrog tus Ray sib cav los txog hnub no yeej tsis muaj ib tug Amelikas tuaj hais ib lo lus rau kuv txiv Vaj Siv los yog peb cov nyob hauv vaj loog ntawm no txhua txhua tus li. Mas hais no rau nej hais tias tej nyuag duab uas nim no lawv tso ntawd thiab lawv ua ntawd tsis yog qhov tseeb na. Mas Hmoob thoob plaws qab ntuj nej tsis txawb ntseeg tsis txawb uas, yog peb cov ntawm no tsis hais ces yeej tsis muaj ib qhov tseeb li no na. Hais no rau nej txhua tus na. Cov uas nej ntxub txiv Vaj Siv, nej muab txiv Vaj Siv ua lwj ua liam ua dev ua npua ua ib puas yam tsav, nej muab ua poj niam ua ub no los cov no yog nyias ua nyias lub txim, nyias txim nyias tus kheej na. Hais no txhua txhua tus rau nej txhua txhua tus, peb yeej tsis xav muab nej tawm tsam ib qho li, yeej vim peb yog tus tswv tab sis nej saib tsis taus tus tswv peb thiaj li los sawv cev ntawm tus tswv thiab los nyob rau ntawm no, nim no tawm tsam tus neeg phem xwb, thiab tawm tsam tus tib neeg tsis nkag siab xwb. Mas nej Hmoob zoo nej xav yuav lub neej, nim no nej yuav tau ua siab ntev tos, yeej vim qab ntuj ntawm no nej yeej tsis tau pab txiv Vaj Siv Yis, nej yeej tsis tau pab peb vaj loog li. Peb muaj tsawg tus tub txib uas koom siab los zwm rau hauv txiv Vaj Siv Yis qab nta neeb nta yaig, peb tsuas yog cov pab txiv Vaj Siv thiab. txais tos cov pog cov yawg thiab ua dej ua num rau txiv Vaj Sis xwb. Mas nej nyob thoob plaws qab ntuj ntawm no, nej txhob mob siab, nej txhob khib txog, nej tsis txhob tawm tsam txog li yog hnub twg peb ua tiav ces nej li tau nyob, ho nim no peb ua tsis tiav ces nej tsis tau nyob. Thiab tsis tas li ntawd, nej cov Hmoob uas xav xav pom txiv neej Phoo Vaj Pov no uas yog peb muab kiag tau los no nej ho muab tau dab tsi rau peb li? Nej ua tau dab tsi rau peb li? Nej ua tsis tau laib li, thiab cov pog cov yawg lawv yeej tseem tsis tau pub nej Hmoob pom li vim nej Hmoob tseem tsis tau ncaj ncees. Hais no rau nej os, yog hnub twg yog ncaj ncees ces hnub ntawd nej yuav tsum pom xwb xwb li. Kuv tau nrog txiv neej Phoo tham li lawm tiag tiag li, tsis dag nej li. Cov lus kuv kawm tau tseg tib si, mas hais no rau nej txhua tus Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj ntawm no, mas cov lus muaj tseeb muaj tsum, pog thiab yawg lawv tsis lam yuav tau muab tso rau nej txhua tus mloog li vim yog tias nej Hmoob twb tsis tau ncaj ncees li. Nej Hmoob twb tseem yog mab yog suav, tseem yog paj hlwb ntxwg nyoog, paj hlwb suav, ces qhov no yog qhov uas peb uas tseem tsis tau, pog thiab yawg lawv tsis tau tso cai peb muab rau nej pom txiv neej Phoo na. Mas uas yog hnub twg nej ua Hmoob ua zoo lawm, peb cov dej num tiav tag, hnub ntawd peb yuav pub nej pom los pub, tsis pub los peb yuav muab thaij rau saum YouTube no nej sawv daws pom ib zaug uas hais tias muaj tseeb muaj tsum, muaj qhov chaw txawb chaw rau, muaj paus muaj ntsis. Qhov no hais no rau nej txhua tus na. Ho txog rau ntawm txhua yam uas hais txog ntawm txiv Vaj Sis niam mas ntuj yeej teem tseg los yog niam pog mas nws yeej teem tseg hais tias nws yuav tsis nrog txiv Vaj Sis ua cov dej num kom tiav, es nim no txawm txiv Vaj Sis cheem los nws yuav tsis nyob, rau qhov tias txog caij txog nyoog txog lub sij hawm uas nws nim no teem tseg thiab uas ua dej num puv, ces nws yuav mus raws li nws txoj kev uas li nws ntshaw no mas, yog hais tias li kev cai qaub no na, yuav tsum tuag es yuav tsum mus mam li mus nrog txiv yawg nyob no. Nws cog lus tseg li no. Nyob rau hauv txiv Vaj Sis ob phau ntawv los yog peb phau ntawv teem tseg rau txiv yawg Vaj Nruab Ntug thiab txiv Yaj Tswv Txheem Rog nkawd tuav, mas niam pog cov lus yeej hais li ntawd tseg rau hauv lub phau ntawv ntawd tseg puag thaum ntuj tsim thiab raug. Niam pog yuav los ua nrog txiv Vaj Sis ua dej ua num txog hnub uas txuas ncauj txuas lus tau rau cov pog cov yawg lawv tag lawm ces hnub ntawd pog yuav mus pog no na, pog yuav tsis nrog txiv Vaj Sis ua cov dej num kom txog hnub uas txiv Vaj Sis qhib tau lub qhov rooj rau sawv daws no na. Mas kom nej nkag siab thiab tej ntawd nej tsis txawb muab hais ua teeb meem ntxiv lawm vim yog tias nws yeej ntshaw li ntawd thiab nws yeej teem tseg li ntawd, phau ntaub phau ntawv nws yeej teem tseg li ntawd tseg. Mas cov no yog no peb Hmoob tub ntaub tub ntawv yog tus twm cov ntawd tseg hais tias pog yeej yuav mus ua ntej lub ntiaj teb no tshwm sim pom hais tias txiv Vaj Sis mus zaum rooj ntaub rooj ntawv no na. Hais no rau nej os. Mas thaum pog tag lub sim neej ntawd, txiv yawg lawv twb tuaj tos thiab txiv Vaj Sis txiv twb tuaj coj mus rau tuam ceeb ntuj, twb mus plhis tag lawm, nim no niam pog twb sawv los lawm, niam pog twb nim no yog ib tug neeg zoo zoo nyob rau tuam ceeb ntuj tos txiv Vaj Sis lawm. Mas hais no rau nej txhua tus hais tias peb tsis yog dag nej li. Cov nyiaj uas peb niam pog tshuav na, es peb nim no muab xa no mus txog tid niam pog twb, lawv twb hais tias niam pog laib tag lawm, niam pog kuj rov qab los tag lawm. Peb kuj thov pog ib qho nyiaj ntawd coj los pab rau thaum peb yuav chaw siv los yog pog ob tug ntxhais uas peb twb mus tos tau puag hauv tub tuag teb hauv los los nws twb uas los nws twb kam cov nyiaj rov qab los mus pub rau peb siv thiab. Ces qhov no yog ib qho zoo hais tias peb muaj nim no pov thawj, muaj chaw txawb chaw rau, muaj txhua yam. Qhov tias peb yuav qhov tseeb xwb, peb tsis yuav qhov cuav ib tsoom Hmoob Ntsuag. Es hais no rau nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv txhab txhais koj cov lus no me ntsis kom muaj zog. Hais txog ntawm kuv niam mas hais rau nej tsoom Hmoob kom nej tsis txhob muab ntaus phem phem hais tias ua cas kuv pom xeeb yog tus Siv Yis es ces kuv ho yuav daws tsis tau kuv tej teeb meem es tseem cia kuv niam tuag lawm thiab na. Qhov hauj lwm no mas hais rau nej na, yus txawm yog tus coj los nyias muaj nyias ntawv os, ntaub ntawv ua neej os. Mas nyias muab tau nyias ntaub ntawv li cas mas yuav tau mus raws li ntawd os. Hais li no rau nej os, mas kom nej nkag siab qhov no zoo zoo. Yus yog neeg ruam mas nyob twj ywm. Kuv niam na, nws tuag ntau zaus kuv yog tus tsa tau sawv los mas. Tab sis zaum no mas yog kuv tus ntxhais muab mov rau noj ces ntsaws lwj ntsaws liam ces niam pog tsis yuav lwm tus pub thiab na yog. Yuav niag ntxhais ntawd, niag me nyuam ntxhais ntawd pub xwb ces niag ntawd hu ua Ci Ntsa no lauj. Ces nws muab ntsaws tsuag tsuag peb diav peb diav ua ke ces pog nqos tsis yeej pog cia li daig kiag caj dab pog tuag ua qub qhe qub qhe ntawd. Ces kuv los kuv yeej nyob ntawd kuv ntsia ntsoov, kuv nkaus hlo dej tsa rau los tsis nqus tsis mus li lawm na. Kuv niam no na, cov neeg yau kuv puag tom qab tuag tag nrho na. Nej tsis ntseeg kuv, nej ho tsis tshawb xyuas kuv qhov zoo li. Cov neeg yau kuv no, kuv no muaj 60 xyoo rau tam sim no na. Es cov neeg yau kuv tuag tas ne, ho kuv niam no ne, kuv twb yog tus tub ntxawg ne, kuv ob tug muam hlob twb tuag thiab ne. Kuv hais rau nej hais tias kuv niam yog muaj 98 xyoo. Ok, ua li leej twg yog tus ncaj ncees thiaj nyob txog 98 xyoo, thiaj nyob txog 100 xyoo. Kuv niam mas hais tseeb hais tias yog kuv tso kuv niam nrog kuv cov kwv yau ntawd nyob ces kuv niam yeej tuag ntxov ntxov na. Qhia nej paub os. Tab sis kuv hais kuv niam hais tias kom kuv niam txhob ua li ntawd, kuv niam yuav tsum nrog kuv nyob, nrog kuv txiv lawv, txiv tshiab lawv nyob los lawv yeej tsis hlub, kom nrog kuv nyob los zov kuv tej me tub me nyuam, kuv yuav ua teb ua chaw. Ces kuv niam pom kiag lauj, pom kiag tej hauj lwm no sawv tsees lauj. Kuv niam thiaj li ua ib siab, ua qhov hauj lwm no mas kuv yuav mus tos kuv txiv rov qab los rau koj. Kuv yeej cog lus li ntawd ne, kuv ua hauj lwm tiav tas. Kuv niam yeej tau nrog kuv txiv tham thiab, yeej tau tham nrog kuv txiv no los mas yog kuv txiv Txawj Thaiv na muab hu lub niag npe tshiab lawm na. Ces yog li no ces kom nej cov Hmoob nyob rau qhov ub qhov no los tsis txhob mus theev nyom luag hauj lwm na. Cov Hmoob nyob Alaska no nws xav tias ub, Siv Yis mas tsis mus pauv zog ntees mob ntees ploj ntees tuag, tshoob kos tej ntawd los tsis mus pauv zog. Kuv no ntse tshaj nej lawm na, kuv tsis yuav leej twg pab na. Nej paub los? Nej cov tswv yim yog cov tswv yim qua dev xwb na. Ua txheej no tas txheej tod tuaj xwb, kuv tsis yuav qhov no lawm na. Kuv hais rau nej na, nej mas nej ntxub kuv kawg tab sis kuv muaj nyiaj kuv ua dab tsi ua tau. Kuv tsis quav ntsej txog nej. Hnub no kuv coj tau Vaj Pov lawv tuaj lawm. Nej yuav ces yuav xwb, nej tsis yuav ces ntuj yeej ua kom nej tuag mus kom tas. Txog lub sij hawm kuv yeej tsum coj los tawm ntsej tawm muag tas ces kaw kiag qhov rooj xwb ces nej tuag tas lawm. Qhov no yog phem npaum li no ntag lauj. Rau qhov zaum no kuv yog tus yuav ua kom ntiaj teb no, nej nrog lub ntiaj teb no suaj kaum mus xwb tsis muaj dab tsi hais ntau. Kom nej nkag siab qhov no zoo na. Lus ces tham li no kawg kawg, tsis yog lam hais lauj, twv nyiaj los twv, twv ntaus los twv li lauj. Qhia rau nej paub tseeb tseeb hais tias hu ua neeg noob zeej noob sim ces tuag tag nrho mus tsis dim ib tug li. Li no xwb na. Zoo siab na ib tsoom Hmoob sawv daws, nej xav pom lub neej zoo tshaj plaws, tab sis nej lub siab tsis ntev txaus, thiab nej cem tus Tswv ua hnub ua hmo li, mas qhov tseeb tshaj plaws, qhov nej tsis yuav qhov tseeb na. Nej yog ib cov Hmoob thoob plaws qab ntuj ntawm no, txij thaum kuv xeev xwm los, nej yeej tsis yuav qhov tseeb li. Nej yuav qhov dag nkaus nkaus xwb thiab, qhov uas li hais tias dag noj dag haus, dag ib puas yam tsav xwb. Ua li nej Hmoob no twb tsis tau pab tus Tswv, tsis tau pab Vaj Siv Yis, tsis tau pab peb lub vaj loog ib qho li los nej tuaj tawm tsam ua hnub ua hmo rau peb vaj loog ua peb cov dej num ntxhov quav niab, ua tsis tau raws li lub siab ntshaw Tab sis peb tej nus yeej tsis nres li na ib tsoom Hmoob no rau nej txhua txhua tus li, vim peb twb tsis tau mus nim no txeeb leej twg tug, peb tsis tau mus txeeb leej twg teb, tsis tau txeeb leej twg chaw li. Peb ua raws nkaus li ntuj teem tseg teb teem cia, nim no ua ncaj ncees rau ntawm tus Tswv xwb. Es hais no rau nej txhua txhua tus Hmoob li ntawd, es kom nej nkag siab thiab nej to taub zoo. Es hnub no mus lawm tom ntej, nej yuav tsum nim no ua tib zoo xyuas, es tej yam uas li koj tsis txaus siab rau kuv lawm, koj yuav tsum hu loo xov tooj tuaj rau kuv, es kuv twb qhia kuv tus xov tooj rau koj ne. Koj twb paub hais tias kuv muaj tus xov tooj, mas tsis txhob los hais lwj hais liam, tsis txhob los hais nkib hais nkhaus ua tej yam uas tsis muaj los tuaj mus iab liam kom luag tej poob koob poob npe, luag tej tsis tau ua kev txog kev txhaum. Mas kom nej nkag siab hais tias koj txawm yuav iab liam npaum li cas los cov no yog koj ua rau koj tus kheej, koj rov nim no tsis plaub tsis ntug rau koj xwb, yuav tsis raug rau peb vaj loog ib qho li. Vim peb tsis tau yog ib tug neeg phem npaum li nej hais thiab tsis tau yog ib tug neeg uas lwj neeg liam npaum li nej cov uas Hmoob tsis nkag siab hais na. Hais rau cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb na, es kuv xav hais tias nej yog ib cov neeg txom nyem tshaj plaws, ntshaw tus Tswv tshaj plaws, ntshaw noj ntshaw haus ntshaw li teb chaws tshaj plaws. Nyab Laj muab nej tsuj li tsuj tus cov nyuag nroj ntawm av xwb, nej tseem tawv thiab nej tseem ua nim no tsim txom tseem cem tus Tswv tshaj plaws li. Qhov ntawd luag hais tias nej tseem txom nyem tsis tau txaus thiab nej tseem tsis tau ua nim no yog ib cov neeg ncaj ncees. Kuv xav hais tias nej Hmoob yog cov uas txom nyem thiab cov uas nyob toj roob hauv pes, nyob tej nim no toj roob hauv pes qias neeg tshaj plaws thiab tsis zoo ua noj ua haus tshaj plaws li. Tab sis nej kuj tseem tsis tau zeem txoj kev uas luag hais tias tawm tsam thiab tsis tau zeem txoj kev uas luag hais ncaj ncees. Nej yeej tsis tau paub ib qho kev uas luag hais zoo nyob rau lub ntiaj teb li. Nej xav hais tias nej ua li nej cem li nej cem yog no los? Kuv xav tias nej cem li koj ces txog hnub tom ntej yog muaj li tus Tswv hais ces kawg nej raug cov pog cov yawg cab mus teem txim txhua txhua tus na. Hais no rau nej cov uas tawm tsam xwb os. Es kom nej txhob cia siab hais tias ntshe nej tseem yuav dim rau lub ntiaj teb no no pob. Es qhov no yog ib qho kuv hais rau nej txhua txhua tus na. Ntshe hnub no mus, es yog koj tsis txaus siab qhov twg, peb twb tsis hais cob coos rau koj tus kheej los yog tias koj tus npoj qhaum npoj qhau los yog tias koj tus hu li no li no, peb twb tsis hais cob coos rau koj ne. Mas koj yuav tsum to taub hais tias txiv Vaj Sis cem neeg no los koj muab luj peb los yog plaub seem no na. Seem ib ua li nws hais txog dab tsi, seem ob no nws hais txog dab tsi, seem peb no nws hais txog dab tsi, seem plaub no nws hais txog dab tsi, seem tsib no nws hais txog dab tsi no na. Los koj to taub nkag siab zoo tias yog koj yog ib tug neeg phem no ces koj tsuas hnov txiv Vaj Sis cov lus phem nkaus xwb na. Tab sis yog koj yog ib tug neeg zoo no ces koj yuav muab luj kom pau kom txog ntsis no ces koj paub tias ua txiv Vaj Sis yog ib tug neeg uas nws xav kom Hmoob lub neej zoo, nws xav kom Hmoob muaj teej muaj tug, muaj teb muaj chaw, muaj noob ntaub noob ntaiv, muaj vaj muaj fwv, muaj nom muaj tswv, muaj ib puas yam tsav nyob hauv lub ntiaj teb no, es kom ntiaj teb neeg no txawb caij tsuj Hmoob lawm. Txiv Vaj Sis mas nws muaj npaum li no. Tab sis nej Hmoob ruam ruam qauj ces nej hnov qhov nws cem li cem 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 xwb na. Tab sis qhov ntawd yog nej tus uas koj hnov cem li cem cem li cem xwb ces koj tseem yog Ntxwg Nyoog me tub me nyuam, koj tseem ua hauj lwm rau Ntxwg Nyoog, koj tseem ua hauj lwm rau niag mab niag suav, niag Nyab Laj, niag uas Nplog, koj tseem ua hauj lwm rau lwm haiv neeg no na. Koj thiaj hnov qhov cem xwb no na. Kom peb Hmoob mloog zoo thiab koj nim no mus mloog txiv Vaj Sis cov lus puag thaum nws pib txog rau thaum xaus na. Koj txhob mloog lub sij hawm ntawm no, es koj mloog puag thaum nws pib thiab thaum xaus, ua li nws cov lus puas muaj tseeb, puas zoo, puas nim no ua rau Hmoob los tsis ua, los yog nws los dag nej Hmoob. Kuv xav tias nws tsis yog dag nej Hmoob, tab sis nej Hmoob paj hlwb mab paj hlwb suav nim no tseem ua hauj lwm rau Ntxwg Nyoog, ces nej paub hais tias txiv Vaj Sis cov lus ces ua li ntawd ces nej yuav tsis tau dag, tsis tau mus nim no txias noj txias haus, mus ua tub sab tub nyiag, mus ua txhua yam txhua tsav lawm es nej thiaj li tawm tsam no na. Mas kuv xav hais tias kom nej mloog zoo zoo ua ntej nej yuav hais ib tug twg los nej yuav cem ib tug twg, mas nej nim no mam li ua cov dej num. Peb yuav, yog thaum peb ua txhaum los es nim no peb yeej txawj zoo siab thiab txawj los ua nim no qhau hauv rau nej kawg. Tab sis yog nej ua txhaum es nej cia li tsis saib paus saib ntsis, nej cia li los cem peb no ces peb yuav chim siab rau nej tus uas cem peb na. Mas hais no rau nej txhua txhua tus, yog nej tsis to taub tsis xav nrog txiv Vaj Siv tham los nws cem cem nej los hu tuaj nrog kuv tham tau. Kuv yuav nrog nej tham, yuav qhia rau nej hais tias Hmoob tshuav dab tsi, Hmoob poob qhov twg lawm, uas txiv Vaj Siv los ua no ua dab tsi, ua tau dab tsi lawm, txog qhov twg lawm thiab mus txog lub sij hawm twg ua li lub ntiaj teb uas peb yuav mus nyob rau qhov twg. Qhov no yog txiv Vaj Siv li ntiag tug, tab sis kuv yuav tsis hais kom tag tag rau nej, tab sis kuv yuav qhia me me rau nej hais tias ua li txog qhov twg lawm. Qhov no yog ib qho tseeb li ntawd mas peb Hmoob ua lub ntiaj teb no peb yeej tsis mus txeeb ib tug twg li tus li. Tab sis yog txog thaum kawg txiv niam thiab txiv nkawd hais tias lub teb chaws twg yog peb lub ces peb mus nyob qhov ntawd es kom peb tsis txhob ua puav dai taw ntxiv lawm nawb Hmoob. Es kuv zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug hais tias txog ntawm txoj kev uas txiv Vaj Siv los ua no, nws yog ib qho zoo tshaj plaws, nws yeej yog ib tug tswv zoo rau peb. Tab sis nej cem li cem xwb ces nws lub siab ntev tsis txaus rau nej, es nej thiaj tsis tau hnov ib lo lus zoo. Tab sis txog thaum hnub uas lub ntiaj teb no tag, teb tug teb kawg, peb Hmoob muaj teb chaws lawm, hnub ntawd peb tus tswv yuav txawj hais lus zoo rau nej. Peb cov ntawm no los yuav txawj hais lus zoo rau nej. Es txog lub sij hawm ntawd txhua txhua tus uas tseem muaj txoj sia nyob rau lub qab ntuj, ces hnub ntawd koj mam xyaum hais lus zoo na. Thaum koj hais lus zoo lawm mas koj yog nom yog tswv, koj yog nim no tub kav teb kav chaw, tub kav ciam liaj ciam av, tub lawv hais tias ntaus tsov tau rog lawm, hnub ntawd koj thiaj hais tau cov lus zoo. Es hnub ntawd peb hais lus los thiaj li muaj txiaj ntsig, hais lus los thiaj li yog nom yog tswv, yog vaj yog hwb yog tim tswv no rau nej txhua tus li ntawd. Es kuv yeej muaj lo lus zoo kawg rau nej, tab sis yog nej cem li cem xwb ces peb yuav tau siv lo lus cem thiab peb yuav tsum muab mus txwv tso qhov ncauj es nrog nej sib ntaus sib tua xwb tiag. Qhov no yog ib qho zoo ntawd, mas peb yeej tsis xav los ua ib qho kev phem rau nej hlo li. Tab sis nej tsis zam peb txoj kev li, peb twb tsis tau cem nej los cem tuaj li lawm. Peb tsis tau ua ib yam dab tsi los nej ua lwj ua liam tuaj li lawm. Qhov no qhov peb twb chim siab thiab nej iab liam thiab nej yeej caij tsuj muab luag ua rau qhov phem phem xwb. Qhov tseeb tshaj plaws hais rau nej txhua txhua tus Hmoob na, nej cov ntxub ntxub txiv Vaj Siv ces wb tuaj nyob ntawm no tuaj tiv thaiv nej cov ua dab, ua ib puas yam tsav tuaj. Hnub twg lub ntiaj teb no tu lawm wb yuav nrog txiv Vaj Siv nim no mus nyob rau tuam ceeb ntuj, yeej yuav tsum nim no tsis pub nej ua phem rau txiv Vaj Siv. Peb yuav nyob hauv txiv Vaj Siv no txhua txhua hnub mus txog 9800 xyoo los peb yuav, nej nim no ntiab tsis tau peb mus tsev yog peb tsis xav mus tsev na. Hais no rau nej os, es kom nej Hmoob to taub nkag siab tias nej ua lub neej no uas nej nyob rau ntiaj teb no es nej muaj tus zoo tswv nej tsis hwm ces txog thaum kawg nej kuj txom nyem xwb. Nej Hmoob es tswv zoo npaum li cas los nej muab tua pov tseg lawm ces nej yeej tsis muaj tswv li thiab. Luag tus tswv mas luag hais no thiab niam poj Saub txiv yawm Saub luag hais tias peb Hmoob, peb tso ntau tus tswv los rau nej Hmoob kawg nkaus, tab sis nej Hmoob muab tua pov tseg tas lawm. Luag hais no rau nej na, es nej to taub los nej puas to taub mas koj xyuas hais tias puag thaum txiv yawg Tsis Yug lawv thiab Hmoob nyob ntiaj teb puag thaum Siv Yis los txog tam sim no, nej tua pov tseg tas tas huv huv li na, nej thiaj tsis muaj ib tug Hmoob ua nom ua tswv los yog ib tug tswv los kav nej Hmoob tsis txeeb tsis tau ib lub teb chaws rau nej nyob, coj nej mus ciaj tsis tau haiv, es nej ua puav dai taw, nej seev yees txoj kev puav dai taw, ces yog nej txoj kev txhaum uas nej tua tus tswv na. No rau nej Hmoob nim no ntsuag no nyob rau ntiaj teb. Thaum kuv hu nej Hmoob ntsuag no no mas nej tsis muaj teb chaws li, kuv thiaj hu nej Hmoob ntsuag no na. Yog hnub twg nej muaj teb chaws li li niag mab niag suav lawm ces hnub ntawd kuv lo lus Hmoob ntsuag no tsis hu lawm os. Hnub ntawd ces yog hais tias Hmoob zoo no los yog Hmoob muaj teb muaj chaw no tuaj lawm na. Qhov no rau nej Hmoob na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias peb cov dej num tiav tag lawm, tab sis dab tseem coob dhau lawm, dab coob tshaj neej nyob rau ntiaj teb, teb chaws Nij Dav ntawm no, lawv tseem yuav muab txhom kaw tag mas peb mam li mus. Lub ntuj thaum peb mus lawm ces lub ntuj mam tsaus no na, lawv hais li ntawd rau peb os. Es yog peb tsis tau mus tseem nrog nej nyob es lawv tsis tau qhib tau lub qhov rooj nim no es tua dab pov tseg kom tas ntawd no ces tseem yuav nyob nrog nej hnub puav hli puav, kuj muaj xyoo puav thiab los muaj thiab, tab sis txog hnub uas nim no lawv ua tau cov dej num tiav tag ces hnub ntawd lub ntuj mam tsaus no na. Es hais no rau nej txhua tus, nej tsis tas yuav ntxub ntxub peb txiv Vaj Sis li. Nim no txog caij ces peb yuav mus, txog lub sij hawm peb yuav mus li, peb yuav tsis nrog nim no nej txeeb ib qho liaj ia nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Yog tias txog thaum lub ntiaj teb no tag ces nej los yeej tsis tau ib yam, ntiaj teb qab ntuj yees yi no los yeej tsis tau tib yam nkaus li. Lub ntiaj teb yuav mas pheej dua tshiab. Qhov no yog qhov kawg nkaus. Es hais no rau nej txhua tus na, es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias muaj ib hnub tom ntej no peb yuav ntsib nej txhua tus. Los yog tias nej tsis muaj hmoo peb yuav tsis ntsib nej thiab los kuj muaj thiab. Hais no rau nej sawv daws, nyob zoo.